Þá er það túplunar, gömlu góðu. Þetta er kannski fyrirbæri sem það ekki alveg séð áður. Nema kannski þeir sem það tekið forritunarmál. Einhver er af þeim hér. Þetta er svipað fyrirbæri í SML. Þetta sem ég var náttúrulega ekkert hvað heitir. En já, túplur er ekki flóknar það að það eru bara read-only listar. Þetta er bara eins og strengið mann vinni, við getum ekki breytt stökunum í strengjum. Þetta er bara sama nema bara fyrir lista. Og af hverju ósköpunum þurfum við read-only lista? Já, ok, byrjum á syntaxinu fyrir túplur. Túpla lítur svona út. Þetta er túpla. B. Class tupl. Við getum líka að nota bara 1, 2, 3, þá fáum við tupluna með 1, 2, 3. Þetta er nákvæmlega svo bara listin 1, 2, 3. Þið getum ímyndað að þetta sé bara listi. Eina vesinni með syntaxin fyrir tuplur er að það er eitt stakk. Af því að ég set bara einn inn í sviga, þá það túlkar Python það sem bara einn, af því að þú veist, þetta var 1 + 3, þú veist, þetta er ekki túplan sem inniheldur 4, heldur er þetta starffræði expressunni 1 + 3 inn í sviga. Þannig að leiðin til þess að tána túplum með einu stæki er að setja kommu fyrir aftan. Þá er þetta orðið túpla. Ef við trúum við ekki, þá get ég sannað. Sjáum hvað er hægt að gera við t, við túplur, við sjáum að það er eiginlega ekkert að það gera við þar, nema count og index. Þetta er nákvæmlega sem við föllur á listanum, en ef við skoðum aðeins listaföllin aftur, ef við skoðum öll föllin sem eru ekki í túplunni, eins og append, clear, count og extend, insert, pop, remove, reverse og sort. Hvað eiga öll þessi föll sameiginlegt sem eru ekki á túplunni? Akkúrat, þeir breyta listanum. Einu föllin sem breyta ekki listanum eru count og extend. Og þetta copy, en það er óþarfi með túplunni. Þannig að ekki count og extend, count og index eru einu föllin í lista, sem sagt í safnið af föllum á listanum sem að breyta ekki listanum sjálf. Þau fara þá bara í túplunar, allt annað hverfur, að þau getum ekki breyta. Þannig að við getum ekki kallað eitthvað t.append, það er bara ekki hægt, það er ekki meðnilt, það er að setja eitthvað gildin í. Það er bara ekki hægt, við getum ekki sagt að túpla 1, 2, 3 og sagt t af 1, eru eftir 4, Google Object is not support, item assigned. Ok. Hvenær myndum við vilja nota túplur? Túplur eru alveg merkilega mikið notaðar í Python og þegar mér sem sé þér, þegar sáu þérna til dæmis fyrir sem zip af lis og var ekki með einhvern annan lista, li. En þegar ég sippa saman þeim í listum, þá fá ég lista af túplum. Af hverju lista túplum? Listi var það bara því að ég breytti þessum iterator í lista. En túplunar koma af því að þarna er í þeim skilningi, það gæti alveg verið listi, skiptir engu máli. Nefn að það bara meikar engan sens. Ja. Mikið alveg sens, það sem ég ætla að segja er, þetta er fyrirbæri sem við þurfum ekki að bæta stökum við í. Það meikir alveg sens að hafa þetta túplur, það sem er kannski meira pointið. Þannig að við fáum túplur þegar það er raun algjör óþarfi fyrir þetta séu listar. Við notum líka túplur til að skila mörgum skilagildum út af föllum, eins og hér innbyggt föll sem heitir divmod í Python.
gerum bara help divmod. Og divmod í rauninni skilar okkur bara ef við erum með tölu þá skilar hann okkur sem sagt heiltöludeilingunni og afgangnum með heiltöludeilinguna. Þannig að divmod 99 og 5 ætti að skila okkur Já, 19 og 4. Þess að þetta er, ef ég deili 99 með 5, þá fæði 19 og afgangurinn er 4. Og hérna sjáum við, ég fæði túplu. Þú veist, það gæti alveg skila lista, en meikar meiri sens að þetta sé túpla. Þegar við viljum, þú veist, ef við fengjum lista, þá getum við fara að bæta við stökum í hann og breyta hann með eitthvað sliðis. Þetta er í rauninni bara gildið sem að kemur út. En ef okkur langar að breyta túplu í lista, þá er ekkert mál. Við getum bara sagt list af túplu. Túpla er bara iterable. Ef við viljum þetta sé listi og viljum bæta við, þá bara breytum við þessi lista. Það er ekkert þessi. Og ef við viljum frá túplu úr lista, þá bara höllum við á túplu úr á listan. Við getum flakkað fram og tilbaka. Þetta er ekkert heilagt. Þú veist, túplan er ekkert þannig að það sé verið bara aldrei hægt að breyta nokkur sköpum hlut sem lítur svona út. Þetta er bara þessi instans er óbreytanlegur. Ef við getum breytt honum í lista og þá getum við hrært í hlutarnir eins og við viljum. Það er svona breytti sérna aftur í túpur. Python býður sérna upp á það, svona sérstaka syntax, af því að þetta er algengi leið til að skila fleiri en einu gildi úr falli. Og þegar þið séð þetta áður, ég sýndi hverju þið gerir þegar við vorum að tala hérna SIP og enumerate, en við getum sagt bara a, b er eftir á div mod 99 og 5. Og þá er A sem sagt fyrir aftaki og B er seta. Þetta er það sem að heitir kallast unpacking. En við vorum að passa okkur því að það með ekki voru margar breytur, not enough values to unpack, og það með ekki vera of fáar breytur. Too many values to unpack. Og já, svo er svona shorthand syntax í Python, er rauninni það sem við erum að gera á baku tjöldin hérna, er að við erum að segja Python, svo að túplan a, b, fær gildið sem er út úr divmod. Nema að, svo að, í staðin fyrir að gera túplu, þá getum við gert bara 2.3. Python skilur það sem að búa til túplu. Þess vegna virkar þessi syntax hérna, a, b er í aftur divmod. Já, svo er eitt svona trix í uppátt, sem þið geti gert þetta líka, þetta unpacking virkar á lista og allsvöldið, þannig að ég geti sagt hérna a, b, c, er ég aftur 1.2.3. Og stundum að maður er að skilgra marga breytur í röð, a, b, sem a, b, c, það er að hérna, vera 0 og 1 og 2, þá getum við gert það í einni línu, í staðan fyrir að segja a, ég aftur 0, b, ég aftur 1, c, ég aftur 2. Er nákvæmlega það sama. En já, ef við erum með eitthvað lista, segjum bara við með langan lista hérna, list range 10. Úps, Ctrl A virkar ekki, því er ekki skil. Og ég ætla að við langa bara í fyrsta stakið og svo langum við bara restina í sér lista. Stundum kalla head og tail. Það geti ekki gert svona, þá bara segir hann too many values to unpack. Þú veist, hann er með 10 stök og ég er að pakka þeim í 2. Það sem geti gert þá er að setja stjörnu á þennan gaur. Þá fær hann bara restina. Þannig að head fær hérna restastakið og tail er restin. Og við getum líka gert, þú veist, head, next er next 2 og svo bara tail. Head, next og next 2 og tail er bara restin. Ok, allir sáttu við þetta. En já, kannski stærsta ástæðan fyrir því að túplur eru til, fyrir utan að, svo veist,
að gera svona ákveðin svona semantíska mun á listi er eitthvað svona sem að þú getur extendað og fengið en tuplur eru eitthvað svona sem eru fixed, þú veist, svona er þetta. Eins og divmont, þú veist, niðurstaðan er þessi, þá ekki var þetta breytinni. En önnur svona kannski aðalástaðan er að það er þetta hassa tuplur. Python er, notar rosalega mikið hassi og það er til innbyggt fall í Python sem heitir hass. Og þið læruðu eitthvað hass, böll eða ekki í gagnaklíma. Tætiföll, hakkaföll. Og ef ég reyna að hassa lista, þá fæ ég vill. Það segir unhassable type list. Af hverju haldið það sé? Þú veist, ég geti hassa, ég geti fundið hass value á tölu, það er bara að tala um sjálf. Ég geti fundið hass value á string, ekkert mál. Ekki á lista, af hverju ekki? Þetta ímyndaði ykkur af hverju ég geti ekki fundið hash, value og lista. Ástæðan fyrir því er að það er að breyta listan. Þannig að munniði hvað hash gerir. Hash er raunin að búa til svona ákveðu svona fingrafar á hlut. Þannig að þetta ekki streng og hann er kannski, þú veist, 300 karakterar eða 500 eða 1000 karakterar. En ég vil búa bara til 64 bita bara fingrafar á strengu. Og fingrafar virka þannig að það geta tveir ólíkir list eða tveir ólíkir strengir getur fengið sama fingrafar en sami list eða sami strengur getur aldrei fengið tvö ólík fingrafar hann á alltaf að fá sitt eigi þannig virka hashföll og þetta er alveg ótrúlega öflugt þegar við erum að nota eins og þegar við útbúum hashlist og hasset og allt þetta dót þó gerir lookup alveg rosalega hratt getur fundið hlutina alveg ofboðslega hratt með þessum hössum en ef við verum með lista og við hössum hann, hann er með eitthvað fínt tætigildi, setjum hann inn í hashmap, eitthvað leis og svo breytum hann. Þá er sá list ekki á réttum stað og þá þarf einhvern veginn hakka falla þess að hashmapið eða hassettið að fá að vita því að listin breytist og þá þarf að færa hann til. Það gengur ekki. Þannig að þess vegna erum við með read-only útgáfur á hlutunum, það er til þess að sé að þetta hashaðir. Af því að ef við erum með tuplu, þá erum bara alltaf þannig, við getum ekki breytt stökunum í henni, þannig að hún er alltaf með sama hashgildi.